From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Hallelujah. Ni yadra vinaka. Au vakabauta ni da marautaka tiko na Kalou ena mataka nikua. Kerea mada duri vata na mataka laisini nikua. Hallelujah. Vuki mada ga vei koya dabe tiko yasamu qori, ko duri tiko qori, kidavaki koya. Mataka vinaka nikua. Hallelujah. Mataka ni qarava Kalou dolava nikua, da mai laveta na Kalou ena mataka nikua. Lako mada ga vei koya e tolu se va dou sila vata nikua. Kidavaki koya mada na mataka nikua. Hallelujah. Laveti koya. E totoka. Io. E. Sau. Totoka. Totoka. Sa rui totoka. Laveti koya. Hey, e rui totoka dina. Lagilagi sere. Hey, io e lagilagi. Hey. Lagilagi sere. Laveti koya. Turaga Jisu. Sega tale. Io. Laveti kemuni. Io noqu Kalou. Sega tale. Io. Hallelujah. Mai vakacerecerea na yacana. Sega na Kalou e rau tautauvata kaya. Lomalagi, lomalagi. Io. Vuravura. Sega. Mai vakacerecerea. Vakacerecerea na yacana. Hallelujah. Kalou qaqa. Sega ni veisau. Vu ni vakacegu. Dau ni veitalevi. Jiova Eloi. Tudei tu ga. Io. Jiova Eloi. Tudei tu ga. Kalou qaqa, Kalou qaqa, sega ni veisau. Turaga, dau ni veitalevi. Jiova Eloi, tudei tu ga. Jiova Eloi, yes, God. Tudei tu ga. Me laveti. Io Turaga. Sa dodonu. Io Jisu. Na Kalou sega. Meu uasiviti kemuni, keimami dua. Io, io, me laveti na yacamuni. Sa dodonu. Aleluya. Sega e dua meu uasiviti kemuni. Keimami dua ka rokovi kemuni. Oh, hallelujah. Yes. Osana. Io Turaga. Tui ni tui. Turaga talega. Keimami dua ka rokovi kemuni. Io, na yaca, na yaca, rui tale. Na yaca, e dina Turaga. Na yacamuni Turaga. Dina ka dei na yacamuni Jisu. Aleluya. Donu sa dodonu na Kalou. Donu sa dodonu na Kalou. Agilosi era sere tu, ra cuva ka ra doka. Donu sa dodonu na Kalou. Donu, donu sa dodonu na Kalou. Donu sa dodonu na Kalou. Agilosi era sere. Agilosi era sere tu. Ra cuva ka ra veikau. Nona cava. Nona cava. Hallelujah. Ooh. We worship your name. Yes, Lord. Kalou vinaka. We worship your name. Kalou cecere. Kalou i kemuni. O ni laveti, Turaga. Io. O, mo ni laveti. Laveti, laveti na Kalou. Ari ere, di arara, dere mavare. Rorororo, ni ane, dararara, ma, ni ane, dararara. We welcome you in this place. Yari ane, dararara. Dararara, di ane, dararara. Mo ni rokovi na Kalou na mataka edai. Kalou vakaiukuuku, Kalou vakaitamera. Sega vakadua ni se bau veisau ena dua na gauna. Na yaloi keimami e gu vei kemuni. Neimami vinaka e tu ga vei kemuni. Me keimami qai lako tale vei cei, na vosa ni bula e tu taudua ga vei kemuni. Nomuni vinaka e muri keimami. Na vanua cava ga keimami tiko kina, keimami tiko sobu kina, keimami tacake kina. O ni sa rui Kalou vinaka vei keimami na mataka edai. Ia lere vanduru kusata. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu ni tekivu toso tiko na mataka edai. Vinaka vakalevu na draki vakalomalagi. Mami vakila na draki vakalomalagi na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni agilosi. Vinaka vakalevu na veivakabulai o ni na cakava edai. Daidai na siga ni reki, daidai na siga ni bula. Ko e lako vakatataro mai na saumi nona taro. Ko e lako tauvimate mai na lesu. Vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Ko e lako sa malumalumu ena vakaukauwataki tale. Ia na ka o ni rawa ni cakava na mataka edai. Mo ni rokovi na Kalou. Mo ni rokovi na Kalou, mo ni rokovi, ni rokovi, ni rokovi, ni rokovi. Keimami na qarauna me keimami vakasuka tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka. Keimami sa ciqoma taumada na ka vou ni na cakava na keimami maliwa. Vinaka vakalevu na rai vou, vinaka vakalevu na daliga rogo vou. Vinaka vakalevu na ka vovou ni na cakava na mataka edai. We worship you this morning. Vinaka vakalevu na veivakabulai o ni sa cakava sara tu ga na sekodi qo. Keimami rokova na yacamuni na nomuni tuvatuva. Sega ni dua tale na yaca keimami laveta, keimami rokova, keimami vosa vinakataka tiko. Vinaka vakalevu na nomuni tamata. Kauta tiko mai na nomuni vosa ena domomuni tiko vei keimami. Vinaka vakalevu na gusu laulau. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu ena cakacaka vakaukauwa na mataka edai. Mo ni rokovi na Kalou, mo ni vosa vinakataki na Kalou. Sega ni dua tale na yaca keimami cuva kina, keimami masu kina. Na yaca i Jisu taudua ga yaco me neimami vakabula. Dina duadua ga. Da vakasausautaka mada ga na Kalou. Vakasausau, vakasausau. Lululu vei kati ko e samu, taura sobu na noda idabedabe na mataka edai. Aleluya. Ena vukudra na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu na italatala qase, sa noqu itavi tiko mo na veikidavaki tiko vei keda na mataka edai. Da vakasausautaka mada ga na Kalou levu na Yalo Tabu. We welcome you, Holy Spirit, in this place. Kevaka o se qai tiko vakadua nikua, sa kidavaki tiko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Ko na qai dabe tiko vakavulagi, dabe vakataukei, lululu vei kati ko sa, ko na qai vakavulagitaki iko sa tiko loma ni vale na mataka edai. Da vakasausautaka tale mada na Turaga. Da kidavaki ira tale tu ga na sema tiko mai qo na Facebook, na YouTube live. Vanua cava o sema tiko mai kina, veiyasai vuravura cava. Sa veikidavaki tu yani qo na World Harvest Centre Kinoya, vakayadra tiko yani, vakabula tiko yani. Da vakasausautaki ira mada ga na mataka vinaka edai. Veikidavaki tiko ina loma ni zone taucoko, vei ira na kena veiliutaki, vei ira na qase ni lotu, ira na kena radini. Zone naba 1 kei na zone 48. Vata kei na soqosoqo lotu i Tovata, o ni sa kidavaki ena mataka vinaka edaidai. Da vakasausautaka mada ga na Turaga. Ni bera ni tou na toso tiko na noda ituvatuva, e vica tiko na veitalaci, veimasulaki eda na cakava tiko na mataka edai. E dua mai na zone 17, Sister Annie Ruth Fong, talaci tiko na lakolako vakacakacaka i Vanuabalavu. Kevaka o tiko na mataka edai, Sister Annie Ruth Fong, lako tiko vakanasi Vanuabalavu. Na raici iratou na cauravou totoka ni Seme, varatou tiko qo na yasaqu mawi qo. Qo ratou na matatimi ni rakavi, noda matatimi qo. Ratou na vakavakarau tiko na Deans. Qo ratou na under 14, 15, 17. Au sa kerei iratou sara me ratou na gole mai, me ra na mai masulaki tale ga ena mataka vinaka edai. Da vakasausautaki ira mada na luveda. Ni bera ni na dua tiko na noda masu, au via acknowledge taki tale tiko ga na qasenivuli ra tiko oqo, ira tale ga na ivakalesilesi. Tekivu me ra tuberi ira tiko na lalago ni vuli oqo. Dodo vata mada ga mai na liga, da veimasulaki mada ga na mataka edai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula nei Sister Annie na gole tiko. Vinaka vakalevu na keitou mai raica oqo na vakavotukana ni ka o ni rawa ni cakava ga o kemuni. Sa mai tu oqo e vica na age group ni matatimi ni raka, sega ni raici mai e dua na gauna. Ni sa vakavotukana edai, keimami sa vakasuka vei kemuni na vakavinavinaka. Maroroi ira mai na mavoa, maroroi ira mai na vakacalaka kece ga. Me sa serekavi ira na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu ni ra na tu qaqa ena loma ni rara ni qito. Me ra na ekotaka kina, me ra matataka kina na yaca i Jisu Karisito. Se matatimi cava, se vanua cava ra tiko kina, keimami sa serekavi ira na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu Turaga o ira na neimami gone. Vinaka vakalevu na bula nei Sister Annie na gole sara tiko vakayawa. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni veimaroroi. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni veilaveti. Serekavi ira na veivakalougatataki mai na bura deladra i cake kei na qeteqete ni yavadra i ra. Keimami sa vakatusa na kalougata ena drodrovi ira. Tagutuva kece na veiyalo ni mavoa kece ga. Keimami dabe nikua, duavata ena soqosoqo lotu me keimami vakatusa na nomuni vinaka ena muri ira na vanua cava ga ra tiko kina. Keimami vakavinavinaka na mataka edai, keimami vakasuka tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Sega ni dua tale na yaca keimami cuva kina, keimami masu kina. Na yaca i Jisu duadua ga, yaca me neimami vakabula dina duadua ga. Da biuta vata tale mada na liga, da vakasausautaki ira mada ga na noda gonevuli, Sister Annie. Kalougata tiko na veiqaravi vakaqito, vakacakacaka na yabaki qo. Ratou sa gole suka tiko ga na vakailesilesi kei na timi ni CMF vata kei Sister Annie. Kevaka dua na nomu iVola Tabu, tuvara lako mai dua na gauna bibi, lululu vei ka tiko e yasamu na gauna ni soli. Kevaka dua na nomu iVola Tabu. Datou gole mada ga vakatotolo sara ena karua ni Korinica. Karua ni Korinica wase 9, tikina e 7. Karua ni Korinica wase 9, tikina e 7. Kevaka sa tiko i kea, vakaimeni mada ga mai cake. Na tubu e dau vaqo na kena irairai. Sa sega ni da taqea rawa, qo tu sa waraki ira tale tiko me ra sa cabe cake. Da vakasausutaka tale mada na Turaga. Totoka na nodra kala, totoka na kena irairai na mataka edai na cauravou. Karua ni Korinica wase 9 tikina e 7. Vaqo na kena irorogo vei keda na mataka edai. Me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona. Me kakua ena voraki. Lololo vei kaya tiko yasamu, tabu na soli voraki. Tukuna vakavinavinaka, koya e sega ni rogoci iko. Kua ni o voraki. Tukuna vua, koya tiko i yasana dua, tukuna vua, kakua ni o voraki. Dua na italatala keirau veitalanoa tiko, au rogoci koya ni vaqo tiko vei au. Na vodo na waqa e 4, 5 na aua, vaqo sa dua na vodo waqa voraki qori. Lololo vei kaya tiko, sega ni dua na vodo waqa caka tiko na mataka edai. Kakua ni o soli voraki. Rogoca na kena isema i ra. Se ni vakasauritaki. Ia ko mo solia ena marau. Cava, cava tiko marau? Ka vinakata na Kalou. Vica wale ga na dina tiko i ke. Na soli ka e sega ni tekivu mai na ilavo e tiko qori vei iko. Vakaimeni cake. E sega ni tekivu va na nomu taga. E sega ni tekivu vei ka tiko e yasamu. Sega ni tekivu i loma ni valenilotu. Ka vaqo na vosa ni Kalou, i yalomu. Lululu vei ka tiko e yasamu, koya me tekivu i yaloqu. Baleta e rawa ni lala mai nomu taga, rawa ni sereka na ligamu, na yalomu se tawana tiko na iyau o sereka. Raici ka tiko e yasamu, me galala na yalomu, galala, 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 galala. Na soli o koya na ka ni yalo, cavuta vata kei au, na ka ni yalo. E sega ni ka ni sede. E rawa ni tiko vei iko na sede, sega tiko vei iko na kena yalo. Lululu mada vei ka tiko e yasamu, it's about the heart this morning. E talai vei au e dua na vosa, cavuta o koya. Tukuna o koya, me kakua ni vakasauri. Kena vakavalagi vaqo tiko. He has purposed in his heart. Me vakainaki, me dua na inaki. Na inaki e rawa ni veivakauqeti ga kina na Yalo Tabu. Ni gauna e sa uqeti iko kina na Yalo Tabu, sa qai vakainaki na ka o solia. Raici ka tiko e yasamu, kakua ni o soli wale tu ga ni mai caka na soli. Me vakainaki vei iko. Ni sa vakainaki vei iko, e dua na ka sa na basika. Tiko na ka, se sega na ka, o sa na nakita tiko ga e yalomu mo na solia e dua na ka. Lululu vei ka tiko e yasamu, ni o sa nakita ena basika na soli. Meu cavara na vica na dina qo, sega ni balavu. Ka vaqo na vosa ni Kalou, na vanua e tiko kina na nomu iyau, e tiko kina na, rogoca, rogoca na ka au na vakarau cavuta na mataka edai. Me kakua ni vakatawa ni yalomu na iyau o taukena. Ni gauna e sa vakatawa kina na yalomu ni iyau e taukena, e sa na mai vakatatao ni ka e via cakava na Kalou ki na yalomu. Lululu vei ka tiko e yasamu, e sega ni tekivu va na nomu sede, sega ni tekivu va na nomu taga, koya e tekivu e yalomu. A rawa ni o solia e dua na 20,000 ke raica tiko na Kalou na yalomu ni sega tiko ni matata. E karua ga ni o solia tiko e dua na 10 na sede, lululu vei ka tiko e yasamu. Tekivu e yalomu, tekivu e yalomu. Na vanua e tiko kina, ni bera vakarau cava? Na vanua e tiko kina na nomu iyau, e tiko kina na, ni o sa taukena na ka, me kakua ni mai taukeni yalomu na ka o taukena. Me ivakatawa tiko ga ni yalomu o koya na taukei ni yalodina. Ni sa ivakatawa vinaka o koya, sa vakatawana vinaka o koya ga, vakatawana na yalomu. Sa na qai rawarawa na ka o nanuma ni nomu, ia solia wale tu ga o koya vei iko. Lololo vei keda ko sa mai iko vakatawa wale ga ni ka qori. Me kua ni vakatawani iko na ka o vakatawana e ligamu se vakatawana na nomu taga. Vakaemeni mada ga mai cake. Kena iotioti, kena iotioti. E dua na mataqali soli ka e marautaka na Kalou, lololo vei keda ko yasamu. Soli ena marau. Smile mada vua. Soli ena marau. Ni o sa soli ena voraki, e sega ni galele mai kina o Jiova. Ni o soli ena voraki, qori e dua na soli e sega ni vakabetena. Lololo vei keda yasamu, me marau, marautaka na ka o solia. Kua ni o vosataka, kua ni o vakananuma lesu. Sereka, marautaka na Kalou na mataka edai. Toro cake mada ga mai nomu isolisoli. Sureti iratou mada ga na ushers ni bera ni dua na masu. Masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka edai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni talai, sega vakadua ni lesu tale lala. Vinaka vakalevu na veitamata vakayadua. Ra vakaio. Ra vakaio na mataka vinaka edai. Me ra mai soli ka. Sereka vei ira na veivakalougatataki. Father, we bless you, we honor you this morning. Mo ni laveti na Kalou, mo ni vosa vinakataki na Kalou. Sega ni dua tale na yaca keimami laveta, rokova, vosa vinakataka. Vakarokorokotaki tu ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Kerei iratou tiko mada ga na vakasausauta tale mada na Turaga. Au sureti iratou mada ga na IT team me ratou bulagoci keda mada ga na veiqaravi na loma ni macawa. Vinaka. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Vakarauwai mai oqo. Wase ni koro 19, 20, 21 kei na 22. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo. Na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10. Kei na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Da vakasausautaka tale mada na Kalou. Totoka na italeni sere ratou lagata tiko na matasere, meda rai ga vei Jisu. E muri qai tukuna tiko ni o koya na sauma na noda vakabauta. E a rau vakamau sara tu ga kei na ka e vola tiko o koya e volavola vei ira na Iperiu na wase 12, na tikina e 2, meda raici Jisu matua. O koya e vakatekivuna na ilakolako, ena vakacavara, o koya tale ga ena sauma na noda vakabauta. Bera tiko ni da rogoca na vosa ni Kalou, da tacaka tale mada na mata ni yaloda, kerei iratou na matasere. Muria tale mada na sere, Mo rai ga vei Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Ni sa i koya duadua ga na vale ni vinaka oya. Mo rai ga vei Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Ena sauma vakadina vei iko na nomu vakabauta. Io, mo rai ga vei Jisu. Io, Turaga, mo rai ga vei Jisu. Ni sa i koya, ni sa i koya duadua ga na vale ni vinaka oya. Mo rai ga vei Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Ena sauma, ena sauma vakadina vei iko na nomu vakabauta. O via tavia tale na mata ni yaloda ena siga nikua. O sega ni kila na gagadre cava o lako kaya mai ena siga edaidai. O sega ni kila na cava o dabe kaya tiko ena mataka nikua. Na ka ga o kila ni sa tiko o koya na iwali ni noda leqa kece ga. Na ki ni veivoli nei lomalagi na bula ni noda vakabauti koya. Sa vakamatatataka sara tiko ga o koya e volavola tiko vei ira na Iperiu. Dou raici koya matua. O koya e vakatekivuna. O koya tale ga ena vakacavara. Ia o koya tale ga ena sauma na nodra vakabauta o ira era sa vakasaqarai koya. Ia na vanua au vinakata meu vakadabera kina na vu ni yaloda ni noda raica na Kalou ni bera ni da rogoca na nona vosa ena siga edaidai. Vakadua tale mada. Mo rai ga vei Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Ni sa i koya, ni sa i koya duadua ga na vale ni vinaka oya. Mo rai ga vei Jisu. Noqu Turaga. vinaka na rai ni matada, na ka ena kauta na yavada, e sema kina ki na matada, ia ni da raica e dua na ka me tiko mai liu, ia na rarama. Ena qai donu kina na vanua eda na lako tiko kina. Ni o Jisu e sega wale ga ni o koya na dina, o koya tale ga na rarama. Me vakararamataki keda ki na gaunisala eda lako kina. Ia na vuna e kaya kina e dua na Same 119, na tikina e 105, Turaga, na nomuni vosa o koya e cina ki na yavaqu, e rarama ki na noqu gaunisala. Ni vinaka na matada, ena vinaka na noda raica na rarama, vinaka na ka eda na raica, na vanua eda na lako kina, meda na laki cava vakavinaka, me kakua ni da cava ena dua na vanua eda sega ni marautaka ni da na laki cava kina. Rai ga vei Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Jisu. Mo rai ga vei Jisu. Ni sa i koya. Ni sa i koya Jisu. Na vale ni dina koya. Da vakasuasua mada vei Jisu ena mataka vinaka nikua. Da vakasuasuataki iratou na matasere, da vakavinavinakataka tiko na sere e laga tiko ena siga edaidai. Sa biuta tiko vei au na Kalou oqo ni na lako tiko ga na vuna oqo. E so ko na nomu vakabauti Jisu, na ka o lako kaya mai na siga edaidai, o sa na sereki ga ena vanua o dabe tiko kina. Au cavuta rawa na noda lesoni. E rua tiko na lesoni au vinakata me da vakadaberi kina ena siga nikua. Na imatai na Maciu na wase e 16, na tikina e 13 ki na tikina e 19. Na ikarua ni lesoni e tiko tale ga na Maciu, rau veitaravi ga na wase e 17, na tikina e 1 ki na tikina e 5. Kerea meda na qai laki vakawilika i vale, au na talanoataka vakalekaleka ni bera niu na vunau tiko ena siga vinaka edaidai. Au masulaka tiko mai na cava me mai vunautaka. Sa vakarautaka oti tu e dua na noqu vunau, qai takoso tiko na Kalou na neitou bose wale toka ga vata kei talatala qase ena siga Vakaraubuka se qai oti tiko ga oqo. Dua na vosa qai vakalutu mo talatala qase, qai kaya tiko vaqo o koya vei keimami na italatala: Mo raici iko ena ka e kaya na Kalou me baleti iko. Ia na ki. Au cavuta tale, meda raici keda ena ka e kaya na Kalou me baleti keda. E rua na ka e vakabibitaki ena tikina ya: na rai ni yaloga ni matada kei na kena veiwekani na nodrau vakamau, na ka eda raica se na matada kei na gusuda. Na ka eda kaya, na ka e kaya na Kalou me baleti keda. Qo e dua na loma ni bai e yaco tiko kina na malumalumu e vuqa na tamata lotu, na tamata vakabauta ena gauna nikua. E so eda vakalusia na noda vakabulai. Se, ni vosota, eda vakacalakataka. Se da vakayalia tale na noda vakabulai ni da sa vakabulai oti. Baleta ni da dau lai rogoca tale so na ka e kaya na tamata, se na ka e biuta na tevoro, noda vakasama me kaya mai na tevoro. Da qai mai vakacalakataka, da vakayali kina na ka e kaya na Kalou. Hokatalara sata kaya raba. Ena Maciu na wase 16, na tikina e 13 ki na tikina e 19. E lako mai o Jisu, qo meu vakamautaka na ka e kaya na noda veiliutaki vata kei na dina ni vosa ni Kalou. E lako mai o Jisu qai tarogi iratou na tisaipeli: Na cava mada dou rogoca ni ra kaya na tamata me baleti au. Sa lako mai na nodra isau ni taro. Eso era kaya ni o kemuni o Joni na Dauveipapitaisotaki. Eso era kaya ni o kemuni o Ilaitia na parofita. Eso era kaya ni o kemuni o Jeremaia. Eso era cavuta tale mai eso na yaca. Ia na ka era kaya na tamata me baleti Jisu. Sa qai vuki o Jisu me qai kaya vei ira, ia oqori na ka era kaya na tamata. Au vinakata meu rogoca mai vei kemudou na cava dou kaya o kemudou me baleti au. Dou veimuri voli ga ena veigauna taucoko oqo. Dou raica niu cakava tiko na cakacaka, noqu veiqaravi, vakabulai na tamata, rai na mataboko, rogo na didivara, sereki na vesuki, vakaukauwataki na malumalumu, vakataudeitaki na galili, ra vakabulai na tauvimate kece ga. Ia mai na ka dou sa raica, na cava dou kaya me baleti au? Mai lomalagi e qai vakatakilai koya na Kalou vei dua ga vei iratou o Pita, me qai kaya o Pita, Turaga, o kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. E vosa tiko na Kalou ena yago. Na Kalou koya e yago tiko, eratou tiko vata ga o Jisu. E tarogi iratou. Qai takoso na Kalou mai lomalagi me vosa vei Pita, me domo ni Kalou vei iratou, me kaya o Kalou me sauma ga na nona itaro, na nona taro. Baleta ni a taro tiko yani o Jisu, o kemuni na Karisito, me qai kaya Pita, na Luve ni Kalou bula, na Luve ni Kalou bula. Me qai sauma o Jisu, me qai kaya vaqo, Pita, e sega ni vakavuna na lewe vata kei na dra. Qori e lako sara ga mai lomalagi. Ia e dua. Na kena ikarua, ena Maciu na wase 17, na tikina e 1 kei na tikina e 5. Kauti iratou o Jisu e tolu na tisaipeli, o Pita, o Joni vata kei Jemesa. Ka lai yaco na vanua ya, veivakamataliataki, tavuki na yago i Jisu. Me lai kaya sara o Pita, Turaga, sa vinaka cake vei kedatou me datou sa tiko ga eke. Me sa tara ga e tolu na vale vakacevaceva. Me dua me nei Mo, me dua me nei Ilaitia, me dua me nomuni. Qai vakaruguti iratou e dua na o. Ena loma ni o ya e a vakatakilai koya mai kina na Kalou. Me qai vosa mai na Kalou. Qo na Kalou sara ga vata kei koya. Sa sega ni qai siro mai na Kalou me curuma e dua na yago, me vosa, me vakataka vei Pita. Koya qo na Kalou sara ga vata kei koya. Me qai dusia mai na Luvena, koya Kalou tiko e vuravura. Me qai kaya vaqo, oqo na noqu gone ni toko. Karua qai kaya vaqo, au sa dau vinakati koya vakalevu. Kena ikatolu me qai kaya vaqo, dou dau vakarorogo vei koya. Na ka e via kaya na Kalou oqo, me ratou vakarorogo vua. Na ka e via kaya tiko na Kalou oqo, na ka ga e kaya o koya, dou rogoca, dou cakava. Ia na vanua me mai kele kina na nomudou bula ni vakabauta. Na ka e kaya, ciqoma, dou qai vakabauta. Baleta qori e sega tale ni qai kaya na tamata. Qori au sa vosa tiko yani o yau, au sa kaya sara ga yani qo. Mo dou rogoca. Me vaka au sa kaya oti liu, vosa vei Pita ena yago. Koya oqo Kalou sara ga vata kei koya sa vosa. E via veivakataudeitaki e kea na Kalou. Na ka e vola o Tevita ena Same 119, na tikina e 89. Jiova, na nomuni vosa sa vakataudeitaki oti tu mai lomalagi me sega ni mudu. Your word has already been established from heaven. Me sega ni mudu. Mai cavuta tiko o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Korinica, karua ni Korinica, na wase 1, na tikina e 20. Na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou. All God's promises. Rogoca oqo, sa vakaiotaki oti, sa vakaemenitaki oti. Sa sitamataki. Kena ibalebale tolu na ka bibi. Vakadeitaki, vakaemenitaki, vakaiotaki. Sega tale ni dua na ka e qai rawa ni vakacala na vosa ni yalayala ni Kalou. Sa rauta me kaya na noda veiliutaki. Meda raica na Kalou, meda raici keda ena ka e kaya na Kalou me baleti keda. Kakua ni o qai raica na ka e daru kaya ga o kedaru me baleti kedaru. Daru kakua ni raica na ka e kaya na tamata me baleti kedaru. Daru kakua ni qai tao na ka e kaya na tevoro me baleti kedaru. Na vanua me yavutaki kina na nodaru vakabauta ni nodaru raici kedaru, ia na nodaru dabe ga na ka e kaya na Kalou me baleti kedaru. Vakasoso mada vua na Kalou ena siga nidai. Matai ni vakasama na siga nidai. Me vaka au kaya tiko, qo so ga na vakasama rawarawa. Ia ko qo na vanua loma ni bai da dau malumalumu tu kina vakalevu. E dua mada ga qo, ena vuku i Jisu, ena gauna eda vakaio kina vua, na Kalou sara ga vakataki koya e solia vei keda na itutu vakaluve ni Kalou. Lulu mada vei koya dabe tiko e yasamu, vakabula mada ga vua, tukuna vua, cola vina, luve ni Kalou. Rogoca qo. Ni sa vakasobura mai na Kalou vei keda meda luve ni Kalou. Koya au kaya tiko ya, qo e dua na loma ni bai eda dau rogoca vakawasoma. Ia na loma ni bai tale ga eda malumalumu tu kina. Tarogi koya mada koya dabe tiko e yasamu, o se luve ni Kalou tiko ga qo se o sa luve ni tevoro tale tiko? Baleta na iVola Tabu e kaya, matai ni Joni wase 3 na tikina e 8, a luve ni tevoro o koya sa ivalavala ca tiko. Qo, na dabe tu qo, da luve ni Kalou taucoko tu. Ko na luve ni Kalou e sitabataka na Kalou ya, mo luve ni Kalou tu vakadua, i rara ni qito, ni o sara qito, loma ni motoka, se na makete, se na vanua ni siwa, se i vei ga, mo luve ni Kalou tiko ga. E so nikua e vaka tu na moko, na vokai, e veiveisau na keda kala, na keda roka. Me vukei keda na Kalou ena siga nikua. Luve ni Kalou tiko vakataki keda, meda luve ni Kalou tiko na veigauna kece ga. So na gauna ni da lai veitalanoa ena dua na vanua, e dua ga me qai vakasolo ka kena mai me baleta na kena itukutuku e dua. Na nomu luve ni Kalou tu yani ya, e waicala vakasauri. O keda eda sa voli oti ena dra i Jisu. Matai ni Pita 1:18, 19. Eda sega ni voli ena veika e caca wale. Eda voli ena dra i Jisu. Sa sitabataki keda meda luve ni Kalou. Kakua ni dau volitaka vakarawarawa na noda itutu vakaluve ni Kalou. Raica na leqa ya koya e yaco vei rau na veitacini o Iso vata kei Jekope. Ulumatua o Jekope, o Iso. Ia na vuku wale ga ni kakana, e volitaka kina na nona itutu vakaulumatua. Sega ni macala vei au o dabe tiko nikua, sa rawa ni o volitaka yarayara tu na nomu itutu vakaluve ni Kalou. Ni o vosa ca, o volitaka na nomu itutu vakaluve ni Kalou. Ni o kakase, o volitaka nomu itutu vakaluve ni Kalou. Ni o butako flip-flop, o iko o volitaka nomu itutu vakaluve ni Kalou. Tavia na yavana ko dabe tiko e yasamu, ni o batabata ke luva tu na ivava i katuba, kua ni o butako. Sau, sau vua na Kalou. Au marautaka e dua na ka e dau cakava na tamaqu lailai. Ko dau raica tu, ia dau gunugunu yaqona. Na tu mai na koro, e lako ina vale ni soqo. Dau kauta yani na nona ivava. Dau qai lesu mai vaqo sa yali. Dua na ka qai cakava o koya me veivuke, me ra kakua kina ni butako. O koya ni dau lako lai gunu yaqona, biuta tu na nona ivava vinaka. Qai tara mai e rua na ivava, rau veicalati na kedrau roka. Butakoci taucoko na ivava ya, ni dau suka mai o koya, dabe toka ga na nona ivava ya. Sau, sau, sau. Aleluya. Ni sa mai dabe na Turaga o Jisu, sa da mai yaco me da luve ni Kalou. Au vakasamataka na ilakolako eratou a lako kina na tamata vuku, eratou lai rogorogo na gauna sa sucu kina na Turaga o Jisu. Ratou sa lako yani. Au vakalekalekataka na italanoa, ratou sa lai sereka na nodratou ka ni rogorogo. Baleta ni sa kaya oti mai o Eroti, ni dou sa lai raici koya. Koya na tui qori dou qai lesu mai, dou qai mai tukuna na vanua e tiko kina o koya, me rawa tale ga niu lako yani. Au lai rogorogo tale beka ga vua. Ia na Yalo Tabu li ni Kalou qai lako mai, qai vosa vei iratou. Na gauna sa oti kina na nodratou raici koya, e kaya na iVola Tabu, na Yalo Tabu qai liutaki iratou. Sega ni sala ratou a lako mai kina, sa veisau na sala. Raica na yavana ko dabe tiko e yasamu, kaya vua, ni o sa luve ni Kalou, sa veisau na sala. Sa sega kina na qai lako tiko na vale ni danisi. Sa qai sega kina na lako na lai vakatara tale tiko na vanua ni dua tale na bilo yaqona, se dua tale na bilo yaqona ni valagi, se dua tale na itibi. Dua na qase, qase ni Rewa, dau vosota mai Rewa. E turaga lekaleka, e va toka ga, io ko sa va makubuni, e va toka ga na kena lekaleka. Sa tuberi oti, sa vinaka toka me papitaiso. Qai yawa na matasawa na vanua me sa lako sa lai sikovi sara na vanua e dau tei tavioka kina. E tiko kina e dua na tobuwai, e vawale toka ga na tobuwai ya. Ia sa vinaka ni tamata lekaleka. O koya tale ga e cakava na papitaiso, e tara ga na nona domo ni sote, na nona cava qai vaga qo me. Sa mani lako sara tiko na veituberi vei koya. Dua na siga lako mai o koya i Suva. E kila ga o ira na qase na gauna oqo sa tu mada na isulu vakataga. Qai dua na tarause kaki ko tiko i loma. Ia ko na tarause kaki ya, se bula vinaka sara tu ga kina na kava ni suki. E lako ga mai o koya na turaga a papitaisotaki koya. E lako mai vaqo qai raici koya na vanua ra tiko kina na tamata. Ni sa tamata lekaleka tu mada. O koya qai roso sobu tu me sega tu ni laurai. Veireki toka vaqo. Sa tara vakalailai na nona taga. Oti, dre mai na sa lako sara. A va toka ga qo veireki toka o koya. Qai cowiri mai o qase i dakuna. Na gauna sara ga ya me va tu kina qo, me varau, sa lako mai na liga i qase, sa tara sara na ligana. Sa kila tu o koya sa tobo mamaca. Turaga ni Rewa. Oti ga ya, vuki ga vaqo o koya. E qai, isa, ia na tamata ni Kalou sa kila na ka kece ga. Sau, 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 sau. Aleluya. Sega, o Jiova qori e kila na ka kece ga. Oi! Vakavinavinakataka tiko kina na Kalou na siga nidai. Tara na ligana ko dabe tiko e yasamu, daru maroroya na nodaru itutu vakaluve ni Kalou. Karua ni vakasama ena sega ni biuti keda se laivi keda. Qo e vakasama rawarawa wale tu ga. Me vukei keda, me veivakayadrati tale vei keda ena siga nikua. Iperiu na wase 13 na tikina e 5, kaya tiko o koya e volavola vei ira na Iperiu, dou kakua ni dau kocova na ilavo. Lomavinaka na ka sa tu vei iko. Niu na tiko vata kei iko, au na sega ni biuti iko se laivi iko. Ia na ka e kaya na Kalou. Rogoca mada na vosa ya. Me lutu na vu ni yaloda. Se mani vakacava na vavaku, na vakaitamera ni ka ena qai yaco na noda bula. Qo na vosa ni yalayala me vaka au sa kaya oti, e vakataudeitaki oti, sa vakaemenitaki, sa vakaiotaki oti, sa vakaemenitaki oti tale ga. Sa sitabataki. Se mani vakacava na dredre eda lako curuma, o koya e tiko ga vata kei keda. E kaya mada ga vei Jekope ena Aisea na wase 43 na tikina e 2. Jekope, kevaka mada ga o lako ena loma ni wai, au na tiko vata kei iko. Ena veiuciwai, ena sega tale ga ni luvuci iko. Na bukawaqa mada ga, ena sega ni kani iko. Na yameyame ni bukawaqa ena sega ni kati iko. Cavuta o Tevita e dua na itukutuku tale ga ni veivakadeitaki, Same 23, na tikina e 4. Na nona vakadeitaka tu, koya na ka e gadrevi qo, me nunu na dina qo ni Kalou ena sega ni biuti keda. Qai kaya vaqo o Tevita, Turaga, kevaka mada ga au lai lako sara ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. Baleta niu kila, Jiova, o kemuni, o ni sa tiko vata kei au. Vakacava na noda gauna, ko sa da dau lai rai mai na imawi, na imatau? Era sa yali o ira dau tokoni keda, o ira dau volekati keda. E vakacava o keda na gauna ya? Sa na yawa tale ga na Kalou? Sa na kaya kina ni sa sega ni tiko vata kei keda na Kalou? Sa dau lako mai na vakanananu ya. E donu beka na noqu lai lotu? E donu beka na noqu qaravi Kalou? Au tubera tiko e dua, qai tukuna vei au o koya, talatala, a se bau vinaka cake na noqu tiko mai vuravura. Ko noqu sa lako mai loma qo, sa qai levu ga na dredre. Sa qai levu ga na ka rarawa au sotava. Eda dau vakataroga ya. Ia na ka e cakava na tevoro, me da lako tani mai kina, rogoca na ka e kaya o talatala qase. Me da raici keda ena ka e kaya na Kalou. Ia na ka e kaya, sa levu na ka rarawa. Same 34, na tikina e 19. Kaya tiko vaqo na iVola Tabu, ena levu na ka rarawa ena sotava na tamata yalododonu. Ni o se tu mai tuba se lailai, ni o sa lako mai loma qo, sa na levu. Baleta nona inaki tiko na tevoro me kauti iko lesu tale vei koya. E kaya na iVola Tabu, ena levu. Sega ni kaya na iVola Tabu ena vica ga. Sega ni kaya na iVola Tabu ena lailai. E levu. Tavi koya dabe tiko, sa mu kaya vua na levu. Ia rogoca, tikina tiko ya me qai kaya vaqo na iVola Tabu. Ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na levu ni veivakararawataki, na veitemaki ya, ena vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Taniela na wase e 3, 23 ina 36. O ratou biu o ratou na Iperiu na loma ni bukawaqa. Vakavitutaki na katakata ni lovo. Lako mai na imatai ni stage. Lako na ikarua. Lako na ikatolu. E vaya na koula. For the fine gold, the pure gold. Me sa basika mai o koya na koula na curuma vakavitu na lovo bukawaqa. E so vei keda qo, se qai lako curuma ga na imatai, o sa via give up. E so se qai lakova na kena ikarua, sa complain. Qai lako mai na ikatolu, na tauwelu, o sa veiraiyaki tiko, sa biu sara tiko ga na vatavata ni tabamu. Qai lako mai na kena ikava, sa sega ni rawa, sa tara ga, sa viri. Vakananumi koya dabe tiko e yasamu me vakavitu. Na kena ikavitu ya, ya koya sa dau katakata sara ga ya. Ni sa katakata vaya, ya sa voleka ni o basika mai na atunaisa dina. Sa voleka ni basika mai na Master Maikali dina. Sa vakarau yaco sara ga mai ya. Tarogi koya mada dabe tiko e yasamu, vakacava o kemuni, sa vakarau yaco i kea se bera? Kaya tale vua, vosota tiko. E a talei ga. Baleta na gauna sa ratou ga ratou tayabe tu kina e loma ya, sa qai lako mai o tui Papiloni. Hei! A sega li ni le tolu tou a biuti iratou e loma? O lai rai tale mada vakavinaka. Qai veiraiyaki tiko o koya, sa qai tukuna o koya, ko ratou sa le va tu. Ia na kena ikava sa vaka vei au na irairai ni Luve ni Kalou. Ia e dua na ivakadei ni Kalou sega ni biuti keda. O lako mada ga ena loma ni buka, o lako mada ga ena loma ni wasawasa, o lako mada ga ena loma ni vanua e veivakararawataki vakalevu, ena sega ni biuti keda na Kalou. E tiko voli ga vata kei keda. Vakasausautaka tale na Kalou ena siga nikua. Ni o sa lako curuma ga na katakata ni buka ya kei na veivakatovolei, au vakavinavinakataka na ka e vola tiko na Vosa Vakaibalebale 17 na tikina e 3. Na siliva, o koya e lako curuma na katakata ena loma ni kuro. Na koula o koya e lako curuma na lovo. Ia na tamata o iko vata kei au, na Kalou e vakatovolei kedaru me rawa ni basika kina na tamata dina ko e vinakata na Kalou. Dua na tiki ni Vola Tabu da dau vakayagataka vakalevu, na Jeremaia 29, na tikina e 11. Na ka e cakava tiko na Kalou e kila tiko o koya. E kila tiko. Na ka taucoko eda lako curuma, ke sega mada ga ni kila o talatala, e sega ni kila mada ga nomu zone leader, e rau sega ni kila o ta, o na, e sega ni kila mada ga na nodatou, o ira na qase ni lotu. E bibi ga me kila tiko na Kalou. Baleta o koya na noda ivurevure, koya na vu ni noda vinaka kece ga. Kena ikatolu, e nona inaki na Kalou meda cakava tiko, meda vakaitavitaki keda ena cakacaka ni Kalou. E dua tu na inaki ni noda vakabulai, meda cakava na cakacaka ni Kalou. Kaya vei koya e dabe tiko e yasamu, na inaki ni noda vakabulai meda cakava na cakacaka ni Kalou. E cavuta o Jisu ena Joni 9, tikina e 4. Sa dodonu meda kitaka na cakacaka i koya sa talai au mai. Ni sa siga toka, sa voleka mai na bogi, sa sega ni cakacaka rawa kina e dua na tamata. Au kaya tiko oya, na inaki ni noda vakabulai meda tokona na cakacaka ni Kalou. Na gauna eda mai vakabulai kina, vei keda oqo e tiko taucoko na noda isolisoli. Rawa ni tiko vei keda na isolisoli ni tataviraki, so vei keda tiko ga vei keda na isolisoli ni dau veitavaki. Da lululu mada ga, cavuta e dua na vosa ni veivakalougatataki, koya e curu mai. Ia na isolisoli. Ia da vakavinavinaka, ena Jemesa 1 na tikina e 17 e kaya tiko vaqo: Na isolisoli vinaka e yaga kece ga, e lako mai vua na Kalou. Na veisolisoli taucoko e solia mai na Kalou, e logi tiko mai kina e rua na ka bibi oqo, na vinaka vata kei na yaga. Ni o raica e dua na tamata, kakua ni o beci koya ena ka, ena nona itovo beka se na nona ivalavala. Cakava ga e dua na ka me rawa ni kila kina o koya e dua na ka e tiko vua na isolisoli o koya me vakayagataki ena cakacaka ni Kalou, e o logi tiko kina na vinaka vata kei na yaga. Lululu vei koya dabe tiko e yasamu, kaya vua, vakabula mada ga, bula vinaka, vinaka, yaga. O keda oqo eda tamata vakabetena taucoko. E sega ni dua na tamata e sega ni vakabetena. E vakabetena taucoko. O cei na turaga ko dau tiko voli ke, ko dau, o Jolame se o Jotame? O Jolame. E vakabetena tu na nona lako mai. E vakabetena tu ni so na gauna dau kila me dau kana vaqo oti da qai, Jolame, sa sega, sega. Ia e vakatovolei tiko na yaloda. E sega ni dua na tamata e sega tu na betena. Eda vakabetena taucoko. Tara na ligana koya dabe tiko e yasamu, kaya vua, kakua ni dau beca e dua na tamata, eda vakabetena taucoko. Aleluya. Kei keda na turaga na siga nikua, meda vakaitavitaki keda na cakacaka ni Kalou. Vakasamataka na ka e kaya o Tevita ena Same 86 na tikina e 8. Kaya vaqo o Tevita: Jiova, sega tale ni dua na turaga e vakataki kemuni. E sega tale ga ni dua na cakacaka e kune na ruku ni matanisiga oqo me tautauvata kei na nomuni cakacaka. Se o qasenivuli tiko, se o cakacaka ena sitoa, se o cakacaka vakamatanitu, se na vanua ga o cakacaka tiko kina, o matataka tiko na Kalou, o cakava tiko na cakacaka ni Kalou ena vanua e biu tiko kina na Kalou. E sega ni cakacaka ga ni Kalou keimami cakava tiko oqo. O keda taucoko eda cakava tiko na cakacaka ni Kalou. Se o qasenivuli, se o mechanic, se o vukataka na waqavuka, se o dauniveiqaravi ena loma ni waqavuka, se o dau veikidavaki mada ga i matanikatuba, sa cakacaka tiko ni Kalou. Ya na isolisoli koya me veivuke, tarai cake kina na bula, na kena isoqoni me vakalesui vua na Kalou. Ni da sa lako mai me da vakaitavitaki keda ena cakacaka ni Kalou. E so sa dau lako mai loma, qai nona cakacaka tu o koya na matipasi. Rrr, rrr. Tukuni mai e dua na kai ke. Rrr. Tukuni mai e dua na kai ke. Rrr. Sa qai nona cakacaka tu o koya na veiciciyaki tu. Baleta na cava? E levea tu na cakacaka ni Kalou. Koya na cakacaka e kaya tiko o Tevita, sega tale ni dua na cakacaka e kune na ruku ni matanisiga oqo me tautauvata kei na cakacaka ni Kalou. Tavia na yavana ko dabe tiko e yasamu, kaya vua, sa rauta na matipasi. Vakasoso vua na Turaga. Ka sa vakaitavi kina na ligada, ka kitaka na noda igu taucoko. E dua na gauna oqo sa vaka e tarai au vakaukauwa tiko na Kalou ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Au sa wasea tiko na noqu sele na siga ya. Qai vakasauri ga na kena lako mai vei au. Isa, au sa tukuna sara vei ira, o yau, na imatai ni Sepiteba oqo, au sa yabaki 66 kina. Sa qai lako tiko mai na tiki ni Vola Tabu oqo na Dauvunau na wase 9 na tikina e 10. Na ka sa vakaitavi kina na ligada, kitaka na noda igu taucoko. Baleta o keda sa mua tiko ga ena keda ibulubulu. Na vuku, na kila, na tuvatuvaka, na vatavata ere lago, sega ni qai lai caka tiko ena ibulubulu. Se caka rawa yani qo, ka e vakaitavi kina na ligada, ka e vakaitavi kina na gusuda, cakava na kena igu taucoko, me rawa ni da cakava tiko kina vakavinaka, vakayacora tale ga, vakacavara vakavinaka na inaki, kauti keda mai kina na Kalou. Au sa qai tukuna tiko vei iratou na noqu lewe ni sele. Isa, au qai rai vaqo, sa yawa sara na imatai ni Sepiteba ni 1958. Na gauna au qai sucu mai kina, se bera ni matata vei au me vaka da dau soko yanuyanu, na yanuyanu ko e tarava ko eda lako tiko kina. Se sega sara ga ni kilai. Na gauna ga ni da toso voleka tiko yani kina, sa qai matata tiko ga mai, ke vude tiko ga mai na yanuyanu ya. Au sa qai kaya tiko vei iratou, o yau ni sa 66 oqo, sa yawa sara na noqu matanisiga. Nikua, sa vaka e matata tiko mai vei au na kena irairai na kequ ibulubulu. Na ka ga qai biuta vei au na Kalou, e Atu, na ka ga mo cakava na gauna oqo, cakava e dua na ka na kena cecere duadua, meu vakarokorokotaki kina na vakalesui ni yalo me lesu vua na Kalou. Whatever it takes, your stamina, your energy, your finance, whatever. Na tamata me vakalesui vua na Kalou. Ia na nona iyau cecere duadua na Kalou, na vakalesui yalo vua na Turaga. Au qai kaya tiko vaqo, isa, na cava eda na biuta tu mai? So na gauna da dau qai lai caka tu na keda vosa i vale ni lotu. Isa, sa qai davo tu qo o Madam Asenaca. E cava? Io, ko dau qasenivuli toka ga mai kava. Io. Ia da qai raici koya ni matipasi vaqo, matipasi vaqo. Sega ni dua na yalo e bau vakalesui vua na Kalou. Au challenge taki neitou na, baleta na cakacaka vakaqasenivuli. Se tiko mai Cu, tarogi koya, e vica na gone koya eratou tiko qori na nomu loma ni kalasi? Qai kaya vaqo, voleka, voleka na 40. Au qai tukuna vaqo, raica, matanitu naba rua, ko na matanitu o cakacaka tiko kina oqo. O koya e vakacakacakataki iko, o koya e saumi iko. Ia na inaki ni nomu curu i keri, na inaki ni matanitu naba dua. Baleta na cava? Ko na gone 40 qori, se bera ni cava na yabaki oqo, me ra sa soli bula taucoko vei Jisu. Ia me bolei keda o keda na vanua eda tiko kina, na noda vanua ni cakacaka. Vei kemudou na qasenivuli, dou dabe tiko oqo. Io. Aleluya. Da vakasausauataki iratou mada na nodatou qasenivuli. Me caka ena so na ka na yalo me ra vakalesui vua na Turaga. Na cava beka eda na biuta tu mai? Au vakavinavinakataka na bula nei Timoci. Se italatala gone. Qai veireki tiko vaqo o Paula. O ira na italatala era matua cake sara vua, ra liu mai. Ia so beka na ka e yaco, sa vakayavalati beka, qai raici koya na bula nei Timoci. O koya e dei tu ga na nona bula ni vakabauta. Qai lako na nona vakanananu. I vei beka, na cava beka vaka tiko kina na cauravou oqo? Na nona vakabauta. Qai lako na nona vakanananu. Karua ni Timoci na wase 1 na tikina e 5, qai, isa. Sega tale ni cala, au sega ni vakataratutu. Koya ga na vakabauta tu vei nona bubu. O Loi. Pasitaki sobu mai vua na marama tinana, o Unaisi. Koya sa mai impataki tu qo vei Timoci. Sa rauta me caka e so na ka vaqo, sega ni vakayavalati na cauravou oqo. Baleta na vakabauta nei nona bu, na vakabauta tale ga nei nona na. That's the legacy that his grandma and his mom have left behind because of the teachings of God's word and their faith were openly found and expressed and manifested through their lives on a daily basis, which was imparted into Timothy's life. Ia na ka meda cakava ena siga vinaka edaidai. Tavi koya dabe tiko e yasamu, na cava sa cakava me rawa ni bau na vakananumi tu kina ni sa cava na bula eke. Kena iotioti vei keda, e tiko vata kei keda na Yalo Tabu. Meda kila wale ga ni da raici keda ni Yalo Tabu ni Kalou o koya e tiko vata kei keda. O koya me dau vukei keda, me liutaki keda. So na gauna yadra mada ga mai na moce ena mataka lailai, vakayadra vua. O koya na dau ni veituberi ki na ka kece ga e dina. Ia na ka e kaya na iVola Tabu, na Joni 16 na tikina e 13. Ni sa lako sobu mai na Yalo Tabu ni Kalou, o koya na vu ni ka dina. Ena tuberi kemudou ena ka kece ga e dina. O cei na ka dina oqo? O Jisu Karisito. Koya kaya na Joni 14 na tikina e 6, o yau ga oqo na vu ni ka dina. O koya na qai tuberi keda vei Jisu. Me rawa ni vakaveikilaitaki keda vei Jisu. E talei koya ena Aisea wase 9 na tikina e 6. Na gauna e parofisaitaki mai kina na nona basika mai o Jisu. Lima na yaca e soli vua. Sa tukuni vaqo, ena soli yani qo vei kemudou e dua na gone. Soli tiko vua e lima na yaca. E lima vakadua na yacana. Matai ni yacana qo, o koya veivakurabuitaki. Karua ni yacana qo, o koya na iVakavuvuli. Katolu ni yacana qo, o koya na Kalou kaukauwa. Kalima ni yacana qo, o koya na Tama ni gauna tawamudu. Kena ikalima ni yacana, o koya na Tui ni sautu. O Yalo Tabu ni Kalou ena veituberi vei veivakurabuitaki. Ena veituberi vei koya na iVakavuvuli. Ena veituberi vei koya na Kalou kaukauwa. Ena veituberi vei koya na Tama ni gauna tawamudu. Ena veituberi vei koya na vu ni vakacegu. Ia na Turaga o Jisu. Ia na ka e cakava na Yalo Tabu. O koya e tuberi keda vei Jisu. E sega ni o koya wale ga, o koya e dau ni veituberi, e dau ni veivakatavulici tale ga. E vakavulici keda. E sega ni o koya wale ga ya, o koya e dau vakananumi keda. E vakananumi keda mai na veidredre taucoko ga eda caka. E tuberi keda vei koya na vu ni bula. Na noda isau ni taro kece ga. Na iwali ni noda leqa kece ga. E sega ni tiko tale vua e dua. Ni da kabita na Yalo Tabu, o koya na tuberi keda vei koya na nodra vuniwai na vuniwai, ia na Turaga o Jisu Karisito. Ni o sega ni qai sema vei Jisu, se vua na Yalo Tabu, o koya na kauti iko vua e dua na daurairai. O na lai tini tale ena volia ko na ka me dau caka, na ka ni vakavinavinaka. E va na taga yaqona me vakavinavinakataki kina na nomu sa bula. Ia o sega ni bula balavu. Ia na counterfeit, na photocopy ni ka e cakava o Jisu. Na ka dina o Jisu. Ia e veituberi kina na Yalo Tabu ni Kalou. Au vakavinavinaka na siga vinaka nikua. Ni bera tiko ga niu vakacavara. Dua na turaga. Koya cakacaka vakamatanitu. Volai tiko na Joni na wase 4. Tauvimate na luvena. Tiko mai o koya i Kapenaumi. Qai rogoca o Jisu ni veiqaravi tiko e Kena e Kalili. Qai taubale mai o koya. E rauta ni 14 na maile. E taubale mai kina o koya. E davo tiko yani na luvena. Qai taubale mai o koya. Me mai tukuna wale ga vei Jisu ni tauvimate tiko mai na luvena ke rawa ni gole yani. Lako mai o koya, sa tukuna vei Jisu, na kena isau oqo vei Jisu. Lesu tale, sa bula na luvemu. Tikina e 50 qai kaya vaqo, na turaga oqo o koya e taura. E ciqoma na ka e kaya o Jisu. Qai lesu tale. Sega ni ciqoma na ka eratou kaya na vuniwai. Sega ni ciqoma na ka e kaya ga o koya. Sega ni ciqoma na ka e kaya tale e dua na tamata. A ciqoma o koya na ka e kaya o Jisu, dabe kina e kea qai lesu tale. Na iVola Tabu e kaya ni se bera tu yani ratou sa cici mai na nona dauniveiqaravi, me ratou mai kaya vua, sa bula na luvemu. O koya e lako ena vuku i luvena. Karua ni talanoa e tiko ena Maciu na wase 8, tikina e 3 ki na tikina e 8. Qo e dua na turaga ni valu. Koya e lako tale ga vei Jisu. E lako o koya me baleta e dua na nona lewe ni mataivalu. Lako yani o koya, Turaga, e tauvimate tiko e dua na noqu lewe ni mataivalu. Au kerekere ke rawa mada ga ni o ni gole mai. Sega, kerekere ke rawa mada ga ni o ni vosa. Tukuna o Jisu me lako yani, kaya sega. Na kaukauwa ni veiliutaki e tu vei kemuni e tu sara i cake. O yau au qaravi ira wale toka ga e lewe vica. Qai tukuna o koya, e sega ni qai manata, Turaga. O kemuni mo ni siro sobu mai vei au. Vosa qai kaya o koya oqo, Turaga, ni cavuta wale ga mai na vosa. Just speak a word is more than enough to heal my child or my servant. Io, rogoca oqo, Ia, eratou lako tale tiko mai, lako tale tiko mai ena vukuna e dua. Ko na marama turu dra balavu, o koya e rogoca ga. Ia, o koya sa cavu ikalawa ga yani vakataki koya. She represents herself. But the two, o koya eratou lako mai on behalf. Koya e dua ya nona servant, e dua tale ya na luvena. Vakavinavinaka na siga nikua, me vaka au sa kaya oti. Na vavaku, na vakaitamera ni veika e biuta tu na Kalou ena siga nikua. Io. Au vakasamataka, au qai lako ena dua na siga, qai tukuni yalotaki vei au. E dua a tiko e ke, na gauna sa lako tiko kina na kaci, lako mai ni veivakabulai, o koya bula vinaka tu ga. Qai vakasamataka wale ga o koya, e dua beka na tamana lailai se na nona momo, curu tiko mai vale ni bula. Qai biubiu mai o koya, vakalala mai na nona idabedabe. Qai siro mai e ke, lako tiko mai na nona vakasama me baleta na wekana koya tiko mai vale ni bula. Ni oti ga e ke, lako mai na qiri, sa bula, ena gauna ga a caka tiko kina na veimasulaki e ke. Na vica wale ga na siga sa oti qo, e qiri mai e dua na cauravou, e tauvimate na nona vanua ni cakacaka. Qai kerekere tiko mai o koya meu masulaka. O Radini e vakarautaka oti beka ga na mequ wai katakata. Sa mosi kaukauwa mai na ketena. Sa sega ni qai tauri koya rawa. Au sega ni kila, sega ni tukuna vei au. Sa curu sara ena rumu. Lai davo o koya. Na gauna qai masulaki koya tiko kina na cauravou qo, o koya rogoca tiko mai ena loma ni rumu. Ko na masu e lako vei cauravou qo, sa lai bula kina o koya. Ia e vaka tu ya na bula ni vakabauta kei na nona sausaumi na Kalou. Io, Jisu, o koya e veituberi. Na Yalo Tabu, o koya e veituberi vua na Turaga o Jisu Karisito, o koya e tiko vua na iwali ni noda leqa kece ga. Sega ni kila na cava o lako curuma tiko ena siga edaidai. Na ka ga au kila ni sa tiko o koya na iwali ni leqa, na Turaga o Jisu Karisito. E sega ni dua na leqa e cecere cake mai vua na Turaga o Jisu Karisito. Koya oqo e tekiduru kina na duru ya vakayadua ga, ena vakatusa na yame kece ga ni o Jisu duadua ga na Turaga. Roma 10 na tikina e 13, kaya vaqo na iVola Tabu, o ira kece ga era kaciva na yaca ni Turaga, e yaco vei ira na bula. Koya na yaca oqo ena yasa ni sala ya, e rogoca wale ga na mataboko Patimio ni takoso tiko, tavali tiko o Jisu. Ena Marika na wase 10 na tikina e 47, sa kila o koya, "This is my moment that I was waiting for." Sega tale ni qai kaci o koya. Rogoca oqo na tikina e 47. E sega ni kaci o koya, "Talatala." A sega ni kaci o koya, "Qase." A sega ni kaci o koya, "Ta." Sega ni kaci o koya, "Na." Sega ni kacivi vuniwai. Ena vu ni yalona mai loma, qai kaciva o koya na yaca cecere oqo, "Jisu, na luve i Tevita, ni lomani au mai." E vesuka na yava i lomalagi e tu vakadua me lesu wale ga vua e dua na tamata, baleta ni a kaciva na yaca ya. Se cecere tiko ga, kevaka o kila se cava ga na ka o lako curuma tiko na siga edaidai, kakua tale ni qai vakabalavutaka. Ni kacivi ga na yaca oqo, vakalala na nomu idabedabe. Kauta mai na nomu leqa, kauta mai na ka o gadreva ena siga edaidai. Na yaca duitaki. Whatever situation that you are facing today, Kalou vinakata me tarai iko. Leqa ni vuvale, leqa vakacakacaka, leqa ni veimaliwai, leqa vakaveiwatini, tauvimate. Kauta mai vei koya Jisu. Mai kaya vua. Mai kaya vua. Kua ni vakacalakataka na gauna oqo. Na gauna e veitaravi kina na Kalou. Meda kila wale ga na gauna e vakayavalati kina na wai. Sa Jisu. Sa kerei iratou sara na qase ni talatala. Kerea ni da mai masulaki mai ena siga nikua. Kacivi koya. Kaciva na yacana. Yaca ni bula. Yaca ni veisereki. Yacamuni. Turaga e dina. Ka dei na yacamuni. Na yaca, na yaca. Marama turu dra balavu, o koya e sega ni wawa. Cavuta wale ga o koya e dua na vosa, kevaka wale ga au tara na tutu ni nona isulu. O koya e davo tu ena yasa ni tobu ni silisili mai Peciseita, 38 na yabaki. Rau sota mamaca kei na turaga oqo. Na yaca oqo, na yaca cecere. Ena gauna ga rau sota kina qai tukuni vua, taura cake nomu imocemoce ka lako. Au sega ni kila na balavu ni gauna drau veivorati tiko kina na dredre se na icolacola o sotava tiko ena siga nikua. Na ka ga au kila, ni kacivi wale ga na yaca oqo, baleta yaca cecere. Na yaca. Na yaca cecere. Jisu. Na yaca e talei. Ei, na yaca e talei. Yaca ni bula. Dau ni veisereki. Jesus. Io. Yaca ni noda Kalou. E yaco na bula ni kacivi. Na yaca cecere. vanua ga o dabe tiko kina, na vanua o tutaki tiko kina. Ciqoma na dina ya ko a tekivutaki tiko na ka, na sere tou lagata tiko na matasere. Na kena sotavi na noda bula ena bula ga ni noda vakabauta. Baleta o koya dau sausaumi ga ena bula ni noda vakabauta. Eda ra masulaki keda na qase, se ra dodoliga vei keda, na ki ga na nomu vakabauta. Sega mada ga ni tabaki ena gauna ni veimasulaki, na nomu vakabauta e kauti iko mai ke i cake oqo, ia na ka ena vakabulai keda ena siga vinaka nikua. Vakasausautaka tale mada na yaca cecere oqo. Se bera tiko ga ni da veisukayaki ena siga edaidai, na solia tiko e dua na gauna oqo vei kemuni taucoko ni tiko ena siga nikua. Se bera vakadua ni dua na gauna o bau vakaio kina mo ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Raica na yaca ya, na gauna sa mani bula kina na vu ni yalomu, sa na dina kina vei iko na veidina taucoko koya e lako tiko ena siga edaidai. Me rawa ni o vakaukauwataki, rawa ni o sega ni qai galili, baleta ni na tiko vata kei iko na Turaga o Jisu Karisito. Kua ni vakatara na gauna oqo me lako siviti iko. Ke o kila o iko tiko ena siga nikua, o gadreva na Kalou mo vakaio vua ena siga edaidai. Au wili ga vakatolu. Biuta cake mada ga na ligamu na vanua o tu cake tiko kina. Vinakata meu na masu vata kei iko ena siga nikua. Vakarogoca tale, au kaya tale oqo, au na wili ga vakatolu. Biuta cake na ligamu. Oqo na gauna e rokova tu o lomalagi. O lomalagi dua na ka na nona dau rokova. Ni sa vakarau me cakava e dua na vakatulewa e dua na tamata. Nikua rawa ni nomu siga e toqai mai lomalagi, na siga o mai semaki kina vua na Turaga o Jisu Karisito. Dua, rua, tolu. Vanua ga o tu cake kina, biuta cake na ligamu kevaka se bera vakadua ni dua na gauna se bau vakaio kina vua na Turaga o Jisu Karisito. Kakua ni o madua. Sa raica vica na liga e biu cake tiko ena siga nikua. Ni laga tale na sere oqo. Kakua tale ni o qai tara vakabalavu na gauna. Vakalala ga mai na nomu idabedabe. Siro mai, mai masu ga ena siga nikua, e bera tiko ni da veitalatala. Laga tale mada e dua na tala ni sere, biuta sara na nomu idabedabe. Gole sara mai cake oqo. Qo na gauna tu vakadua tu kina o lomalagi. Waraki iko nikua cauravou. Waraki iko gone yalewa. Waraki iko turaga. Waraki iko e dua na marama na siga nikua. Baleta rokova e doka o lomalagi. Na nomu vakaio. Ni taleva ceguva noqu bula. Vinakata meu masu vata kei iko. Noqu Kalou, au se soro. Jesus. Niu gadreva na ilumu vou. Io, meu sinai ka vuabale tu. Ni taleva ceguva no vakadua. Io, vakadua taleva. Jisu. Turaga. Gadreva me vuabale ka vuataka na nomuni vosa, Jisu. Au gadreva na nomuni sere. Seruaia. Da vakasausautaka mada na bula nei Seruaia ena siga vinaka nikua. Vakasausautaka mada na bula nei Sera ena siga nikua. Vakasausautaka mada na bula nei Isikeli ena siga nikua. Na vuna au kaya kina meda vakasausau baleta na iVola Tabu e toqa vakamatata ena Joni, ena Luke 15 na tikina e 7, ni dua ga na yalo e lesu vua na Kalou, e marau o lomalagi taucoko. Aleluya. Kerei kemudou ga na lewe tolu, ke rawa ni dou vakamurimuri au mada ga ena masu oqo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Vinaka vakalevu na nomuni sa mai mate ena vukuqu. Vinaka vakalevu na nomuni sa vosoti au. Nikua au sa digitaka meu lako mai vei kemuni. Au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sa sureti kemuni, Turaga Jisu, mo ni curu mai, mo ni mai dabe ena idabedabe ni veiliutaki ena noqu bula. Au sa yalataki au ka musuki au me tekivu nikua, ni mataka kei na veisiga kece ga, meu sa na qaravi kemuni me yacova na siga o ni na kacivi au kina. Aleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataka na nodrau bula, tou bula na lewe tolu, siga nikua. Siga Turaga, e sega ni vakacalakataki, sa nakiti oti tu mai lomalagi nodratou siga wale ga na lewe tolu ena siga edaidai. Vakalesui kina na yalodratou vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni qai vakalougatataka na nodratou bula, ni maroroi iratou, nodratou siga edaidai, nodratou veisiga ni mataka, me ratou sema tiko e dua na vanua ena vakani tiko kina na nodratou bula vakayalo, me ratou kaukauwa, me ratou qaqa ena nodratou ilakolako ena veisiga kece ga. Oqo na levu ni masu e cabo tiko vei kemuni. Vakasukai keimami vata tale tiko ga vakaivavakoso lotu ena siga nikua, ena nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, vakacegu, na dauniveituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami vata ena siga nikua. Mami kerea Turaga me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa kerei kemudou ga na lewe tolu, kerea ni dou tou lako mada ga, vica ga na miniti vei iratou na dauniveiqaravi ena siga vinaka nikua. Dua tale mada na sere. Da vakasasautaki iratou tale na matasere. Suka tiko vei keda na soqoni ena siga vinaka nikua, vakalougatataki keda tiko na Turaga.